Hai le, TDM Football News pan ci leuleu ni. Ina, tua gen ning pen FIFA World Cup 2026 round of 32, tuni zingsang le zana kisuite gen ni ina, masana USA le Bosnia ina, tua tengah USA ina goal 2 goal bema zo. Tua ciangah USA te pen round of 16 ah kahto ta. Ina amau tawh kimu ding pen amau ma sui Belgium le Senegal a zo hi ina, Belgium in Senegal zong hi puai a zo maw hi ina, a man kuana a khup uh tawh cine kam pha mahmah Belgium. Ina Senegal zong a goal 2 bang a khum khin ina pi ina, puai man kuana goal pe kik se wei ciang a maw hi ina Belgium te kam pha mahmah ina Belgium pen round of 16 kah. Tua ciang Belgium le USA kimu ding maw. Ina USA te a bel goal 2 goal bema nuam taka zo to ci ziau ni ina. A di, i gen ding bel Belgium puai le England puai lim gen pian ni ina. Belgium le Senegal pen puai kipan mai gen na mah bang ina hi tegel kisidin mahmah ding i ci mah bang ina. Senegal pen goal 2 taka khum masa maw hi ina, Senegal ina goal 2 khum Ismaila Sarr te pawl hi ina, tua pen minute 80 val ciang bang nih bem mah hi toto lai pen Lukaku ina Belgium a dinga goal khat khum. Tua khit ciang a sawt lo a Youri Tielemans ina goal khat khum leuleu. Tua tawh kidin to ina, tawmna minute 90 sungah goal 2 goal 2 kidin, a chengpu minute 30 sui to leuleu ina, tua muna zong kidin toto ina, a chengpu minute 30 khit ciang a chengpu a piak beh tua minute sungah penalty mah hi ina, tua penalty pen Youri Tielemans mana sui ina, khial lam lo taka sui goal cine tua tawh Senegal te a tek uh e. A taktaka Senegal pen kah le kilawm maw hi ina, goal 2 banga zo khin ina pi ina, a tua goal khup uh kem cing suak zo lo, suak lo dia maw hi ina, a man kuana Belgium in khum ina, tutung pen hi Africa te pen kum dang zong cine ina, amau pen hi shongthot ciang bel tung zaizai na pi ina, yang shongthot pan pen a tam zaw ina, a kah tam khol lo maw ina, inn lam a ciah kik viven tutu a zong Morocco bek kah pan maw hi ina, a dangte ke, hi shongthot pana a ke kik vive, tun Senegal zong ke leuleu, Ivory Coast te dana Senegal zong ke leuleu. Tua cianga Belgium pen a lawm Germany, Netherlands dante bang sam lo suak lo dia maw hi ina, Belgium pen zong a kam zong a nei hi ci ding hi ina, a ke le Senegal ina, deitaka a man kuan khong a mata, deitaka beka deitaka kimawl ziau leu zong, tua ci lo mai thei hiang, a piang dia piang khin, a mante man khin, Senegal pen inn lam a zuan hi ta, Belgium pen round of 16 tung ina, tua tenga USA le Belgium kimu ding maw hi ina, Belgium te a ding zong quarter ciang tun nading lampi hoih maw hi ina, USA pen amau sang them bang niam zaw deuh a hiang, USA zong hoih ci taka hoih veve maw hi ina, inn teng a ina tawh a hoih mahmah ci ni ina, tua zong mu nop toto lai ding. Tua khit ciang ina zana kisui masa pen pen England maw ina, tua puai a pen video i bawl te zel a gen dan, dawite sikhai cici ina, Harry Kane ina goal 2 khum leuleu. Hi zong Harry Kane om kei le England bang zong tua shongthot pana ke mai ding maw hi ina. Bang hiam cih leh DR Congo ten upmawh lo a goal khat khum ina, minute 7 khong maw. Tua goal khat khum ina England pen kuin le hoih, taisit hoih pian napi ina khansit bel hoih zo tak nai lo maw, tua dan a bal le ina, tua dan a bal le England pen round of 16 a Mexico tawh kituak dingin baih lo khol lo ding maw, Mexico zong puai li sui khin, goal khat zong pe nai lo. Ina hoih ci taka hoih uh in England te ding baih lo thei. A yang tua puai a pen England in goal khat goal bema lel toto hi napi ina, amau zong a man kuan lam mah hi. I DR Congo ten zong deihtaka bek tawh pei cip a hianga England ten zong banga vele tak pana ten suk ziazia maw, ina Harry Kane kiangah puak ziazia ina, a tawpna ciang DR Congo in theng zo lo suak mai lo dia maw, in Harry Kane ina goal khat khum, tua khit ciang a sawt lo a Harry Kane mah ina goal khat khum leuleu. Ina goal 2 goal 1 tawh England pen round of 16 a kah kiau mah ina, tua dan a bat le Mexico tawh zong baih toto lo ding, baih toto lo ding ci ni. Ina England pen a hanciam mahmah kul lai ding. Ina nipia pa zong a tawpna cih nang bang thei lo, Declan Rice hong taklamah koih kawp mah de. Ina nipia pa pen zong a lungkham mahmah man ding. Ina tua a iang ci nei bangbang ahi zong England ina goal 2 goal 1 a zo. Ina bangmah khialhna om lo. A zawh huai mah ci ni maw, thuai. Ina England ten goal 2 goal 1 a zo ina tua tawh mah round of 16 kah Mexico tawh kimu ding. Ina hih puai ah zong Harry Kane goal 2 khum tai cia Harry Kane pen tua ka bah phala ah goal nga ai ta dia ina. Oso goal 3 khum tawh goal 2 tawh le goal nga ina mah zong Messi te, Kylian Mbappe te nungah Haaland tawh goal nga tuak a Harry Kane zong tai to hiamhiam maw ina, aman a lawm teng pha zo ding hiam ina, goal tun bei in su ding zong bel banga mun om mahmah ding maw, tua zong Messi, Mbappe, Haaland, Harry Kane tua teng kidem toto ding mun om mahmah ding hi cih tua teng a gen hi ni le lungdam mi le.